Prome cu nos yega na e parti importante ey nos tin cu cuminsa pa enfoca riba locual ta e contenido di Trend Alert, e preparacion di e hende muher. Moda, moda. Dress code ta impacta presentando diferente look totalmente fantastico pa diferente ocasion. Tur cos ta den combinacion creativo utilisando net suficiente contrast pa logra un totalidad particular. Den e caso aki el a cuminsa cu un pump canary gel bunita te na su detaye, bisti cu un pencil skirt cu hamas por falta den e hende muher profesional su wardrobe y combina cu un otro pieza indispensabel, e camisa blanco y accentua cu accesorionan e ta nada menos cu perfeccion. Pa un look suave y comodo pero nicely pulled together, e experto di dress code a opta pa un combo di biña. Un blusa ku taya ku ta lusi riba diferente tipo di kurpa. Kontrarestá e volúmen di e blusa dor di bistí ku un karson stretch i su asesorionan. Perfekto pa karnaval e outfit aki ta ámbos kómodo i classy. I si bo ta puntra bo mes kiko ta hasi el e classy, check out kada piesa riba nan mes ku por wòrdu bistí ku múltiple okashon. Loke ta dun'é su charm ta e bunita sapato flat. Ala Audrey Hepburn. Ku un outfit manera esaki dress code ta sigurá ku bo lo resaltá pa kualkier sírkulo sosial. Kolor ta algu ku no ta hasi falta den e ansamble aki, aunke ku si bo wak bon e no ta konta ku e piesanan yen di kolor. Ta hustamente hungando ku e pop of color aki i aya ku bo ta logra ku un get-up asina polished i yamativo. Va va voom kòrá semper ta hasi e triki. Pero mas ku kolor e set aki tin un flair kuné ku ta fool proof. Bunita sapato den kolor neutral i aksento den kadena. Bo ta kla pa streal the show?